Kantor Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Kalimantan Selatan di Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Komplek Bina Brata, Banjarmasin Timur, kedatangan pula ratusan massa dari Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Kalimantan Selatan. Mereka datang untuk menyuarakan dugaan penghalangan proyek rehabilitasi jalan usaha tani di Desa Palimbangan Gusti, Kecamatan Haur Gading, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Kantor Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Kalimantan Selatan di Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Komplek Bina Brata, Banjarmasin Timur, kedatangan pula ratusan massa dari Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Kalimantan Selatan, baisukan Kamis 20 November 2025. Mereka datang untuk menyuarakan dugaan penghalangan proyek rehabilitasi jalan usaha tani di Desa Palimbangan Gusti, Kecamatan Haur Gading, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Proyek ini menelan anggaran 876 juta rupiah dan merupakan bagian dari program swasembada pangan 2025 yang dikerjakan oleh Dinas PUPR bidang sumber daya air Hulu Sungai Utara. Ketua Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Kalimantan Selatan, Bahrudin atau Udin Palui, menyatakan jalan nang direhabilitasi bukan jalur baru, melainkan sudah digunakan petani sejak 2005 tanpa pernah dipersoalkan. Namun proses pengukuran wan pembangunan terganggu oleh sekitar lima urang nang diduga menghadang petugas lapangan. Kelompok ini dipimpin lelaki berinisial TDN nang disebut sebagai adik kandung oknum anggota DPRD Hulu Sungai Utara. Selain menghadang pengukuran, Babak Kalsel jua menuding TDN wan oknum DPRD membangun kandang kambing di jalur rehabilitasi sehingga memutus dua titik akses jalan usaha tani wan menghambat penyelesaian proyek secara keseluruhan. Tindakan ini, ujar Udin Palui, merugikan negara, menurunkan produktivitas petani wan mengganggu program strategis nasional. Bahkan ada dugaan indikasi pengkondisian terhadap kontraktor nang kada sejalan dengan oknum tertentu. Belum. Ini Kabag Ops Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan AKBP Suprapto menyatakan komitmen kepolisian untuk menindaklanjuti laporan tersebut sesuai prosedur hukum nang berlaku. Yakinlah bahwa akan kita tindak lanjuti. Kita tidak anti kritik. Semua yang disampaikan pasti akan kita tindak lanjuti. Cuman ya mohon waktu. Ya tentu karena bicara hukum ini nggak bisa hanya berdasarkan informasi, tapi harus dari data-data dikumpulkan menjadi fakta. Fakta-fakta itu harus didukung juga dengan alat bukti yang lain untuk bisa ditelusuri. Oleh karenanya kadang-kadang penyidikan tindak pidana korupsi ini nggak bisa seperti membolak-balikkan telapak tangan. Perlu keterangan ahli, perlu perhitungan-perhitungan kerugian negara dan lain sebagainya. Babak Kalimantan Selatan berharap proses hukum berjalan cepat agar akses jalan bagi petani segera pulih wan proyek strategis nasional kada terus terganggu.